Kisii, courtesy of Walkabout Foundation. Today, and I want again to say the CEO is a good man. Pass again my regards to him. Today, we're issuing 106 wheelchairs to selected beneficiaries in the county, which means that cumulatively, we have so far issued 206 wheelchairs. To identify the beneficiaries as a county government through the Department of Administration and Health Practitioners, we undertook an assessment of persons with disabilities, PWDs, in all 9 sub-counties, with a focus on the person with mobility challenges. Our beneficiaries therefore cut across the spectrum, constituting male, female, and children from all corners of our county. The assessment has also helped us to make various observations in need of attention, as such as the need for a comprehensive community-based house identification and assessment targeting BWDs in the county to bring on board the bedridden cases who aren't able to access medical and rehabilitation services due to high poverty levels in some affected households. These are cases where caregivers are forced to carry them to health facilities, and there is need for supportive intervention. There is need for multi-sectoral approach in disability service provision to ensure total identification, registration of all BWDs to enable dignified intervention by government agencies and non-state actors. There is need for a sustained and continuous awareness creation and management of various disabilities in bid to curb the progress and worsening of some disability which may be treatable. In this regard, the county government of Kisii is ready to work with partners such as the Walkabout Foundation to help alleviate the suffering faced by persons, mobility challenges, and other forms of disability. This can be further enhanced by enabling the PWDs to engage in income-generating activities for self-sufficiency. Indeed, the agenda to mainstream the empowerment of vulnerable groups and persons with disabilities through a deliberate economic and social system is invested in Pillar 4 of the county transformative agenda. Here we seek to run a program such as Simba Shelter Scheme, County Bursary and Scholarship Program, hospital insurance for the indigent person, and various health interventions for vulnerable groups such as PWDs. We're also keen on implementing the 30% rule in considering PWDs in government programs. And I want to insist here is that until a day that we meet, that's the time I face the reality of the people living with disabilities. Again, I want to reiterate that yes, even in tendering process, because it's provided, we have 40 million for credit fund. I think my team here, you will be able to make sure these people, most of those ones who are interested, even those ones who don't have money, we can, again, as long as they are properly oriented on how they're going to use that money, they can do business. A disability is not what? Inability. Yeah. So mine is to reiterate the commitment by the government to ensure that the interests of all persons living with disabilities are well catered for, and I call for continued cooperation by stakeholders going forward. I take this opportunity to reiterate the need for our people to discard the social stigma associated with disability and avoid hiding persons with disability from the public. This will enable us to identify and classify all people who need help by all means and put them in respective assistive programs. This because according to World Health Organization estimate 10% of a given population has come as some of form disability, with 1% having mobility challenges. A population of 1.2 million people, around 120,000 people in Kisii, live with some kind of disability, with around 2,000 people having mobility challenges. This therefore calls few remarks. I wish to once again thank the Walkabout or Walk Around Foundation for this gesture, and I ask relevant stakeholders to always be in touch with the county. Baria Omanyete kare, nonya nekero kia Yeso, abanto baborete ng'a inki omonto oyo aremarerete, nese engencho ya gento ki eke? Y'ebibe. Ase engencho y'abaibori baye, inki Yeso abatebete? Ya are buya nokoorokia obonene bwang'o? Bwa Nyasae. Na Nyasae, nonya nekero agwancha abanto bande bakwa, nokoorokia obonene bwaye. Igo ng'aki aye kore iga? Ancha intwe buna eserekari tokobogorera emechando yao. Toigwanaine? Edepartment ya culture and social, abanto aba mba ngokora bare egasi engiya and monyancha nkwansuguma. Natagete kong'aka omoro, nkamokana na tokong'aka moro bwango. Aye ngontebi chibesa gete, nkamotebia yaya, echi chirani inse. Agaaka esabu chigacha nse. That's why abanto bachiete Nanyuki, namotomete Nanyuki na daktari, where is daktari? Yes, bakagenda, bagachia koyia ebirogo ebi. Mogogete bori? Gose mbono biansire? Eh, naende ase eng'encho mbwate obosani obuya na omo CEO Muhoro, omonyene efoundation eye, agontebia ng'a Simba, kera omwaka nabo ngokoa ebirogo nonya na emia. Lakini nainwe ekero kwairwe tigakoenda gogacha nyomba, nkeri kobeka amagena, gose ochie koona, ekiagera kera omonto nkomoa ande, onde bwensi oremarete nkomoa ande ekerogo. Nyasaye kagwancha, na inche nkobeka ande chibesa nche nke, inche ng'akane, nyore ebirogo ebinge, torore gose twakorire. Mong'anchere kera esub county, South Mugirango, Bomachoge, Bobasi, Nyaribari, Bogetutu. Chionsi nko nkokora ande ki? Nkomake inde sure banto bande bonsi babwenyete na oborema batari konyara gotara buya tobae ebirogo ebi. Igo acha teyochi kooni. Toigwanaine? Te acha teyochi kooni. Tebi baria batabwati bachiche, ekiagera gokooni. Gokooni naende gokoumerwa, bakourire. Lakini egento gia kabere, gokooni ekiara nore ase elist yaito, ntogokoa kerogo naende. Igo, I hope my team mobwate ng'aki omwana one oyo Nyarebe, Nekemaene, narwarete, ekiagera ntonyora naende emekora ende, omanyete abanto emekora mbari koyiera kende gionsi. Mobwate, na kera omonto, ebekwe ase esystem, ekero twacha koenana, naende tari ntokoa tokoa abanto bande. Omanyete riria ekero naye ngokampeini, nkorora mwarenge mbwate naye nkogora, Mbegete egari igoro ngonya koenana, lakini bono tindi gocha koenana ngencho eye, ee nkoenana ase eprogram buna eye. Mogwancha boigo? Ee. Igo ntaete mbaakere naende mbuya mono ase ogocha, walk about, thank you, thank you so much. These ladies were with them at the stadium. You know the stadium now is being renovated. Uh, ndio mmekuja huku. Pia huku ni kwetu. Eh, tunashukuru sana. Abasubati aba nonye mbarabwo baremarete lakini tokomanya. Nabwo abanto basomete bare buya eh. Omweshimiwa Manani, I want to thank you because of considering those laws chitari ko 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 make a meaning tokonye abanto baito. Abanto baito goikera iga abwo ntaete mbakire mbuya mono, ntogendererete naende ntaete kobatebia Ebursary abana bare chisecondary ngwansa tore koenana chiform abanto baichori goika January onyore chicheki echi chire gento ki eke tayari. Nimaete echinde nchiatware omochando moke lakini echi chikoenda gochia motwe ekiagera ntobwate chingaki lazima toe abanto baganeti ebesa Baakanire abana esukuru. Kera eward, kera eward embegete chimilioni isano korwa chimilioni ibere. Igo sababu teiyo omwana atachiere gento ki eke? Esukuru. Esukuru nabwo oboremo twatigaire naborobwo. Na esukuru, ense buna yakong'ire, inywete inwe mogogete amafuta aikire mia tatu. Bado nabo arabase kogenda mia tano. Bado nabo arabase kogenda araria ebinto ebikong'ete naende abanto abande bagotoraa okoigwa bagokwana na obomu obwenenu ng'a ng'a tore maye aito. Nari bono gaki onye twa onye mwatoire onye mwatoire onye mwatoire oboraai ng'aki naende torabatebie ng'a rema amafuta aino, mobwate nonye ne chinguru chia okorema? Onye chi'endagera chioka nchikorete ki? Nchiyo. How can you tell us that we, we drill our own what? Oil. Eh? Tuombe Mungu aguze roho zao wasikuwe na kiburi ile wako nayo, kwa sababu is wrong. You should explain to us, yes, the world is not easy nowadays. How you have come to, to do what you are doing rather than eating and vomiting at us. Iga abanto baminto inche ntaete mbasabere ng'aki inwe mobeke omokia. Aiga ekorokwa Agricultural Training Center, ATC. Inwe abaibori, rogoro iga aria etobwate ebimeri twabekire bia bia avocado elfu mia mbili hamsini, gaki nyora nonye na ebimeri ikomi bia avocado, hash avocado, sumeka. Abanto natebeti mwaka 2019, 2018, 2018, 19 baria naete ebimeri biria bibere ikomi bande bakaenda bakagora. Bono iga, onde bwensi osimegete emete hamsini, ogesire ritang'ani 300,000 chiakinire baonire. Ase avocado echi inche ntoche toenane, buna kwarwa bogirango, buna kwarwa bogetutu, kwarwa bomachoge, kwarwa bobasi, gwaika iga iga, taete ngosabe, rituko erio ekero tokoenana onde bwensi, ebinto bia ogosabera na ebibe, gose bigokora kwaba richara? Ee bono. Igo amang'ana ya. Tobwate amang'ana y'amatoke, amatoke ntoche twanse, abamura mbare iga iga ba Nyasaye akonya, abamura babere abagere iga iga, na oyomo omomeru, Nyas bakabua milioni mia moja arobaini chiokorosia efactory nacha konyora ntagete korora ng'aki abanto ba botuko ng'aki bakorwariwa. Nanyorire ng'a chinyagitari chiaito mbobe chire. Lakini motoe chingaki ngochirosia tore abanto barwarigu buna chinyagitari chinde chionsi. Igo chinyagitari chiaito chia serikali, Nyasaye kagwancha gochia motuga iga, abanto nabo bacha gotama korwa nonya private clinics basoe ororo, barwarigwe banyore the best services. Toigwanaine? Gasi teiyo tokorika abanto, monto takong'aina. Emekora nere ororo egendete gosangereria chibesa, aye ase eserekari yane tari nonya ne eshiringi, tiga tiga aye korika omonto koboria chibesa, nonya naba ndigete egeka bakoria chibesa chinyinge, onde tang'eti nonya ne eshiringi. Igo tobasa koenana monto nonya na esomoni. Toigwanaine? Ebikori ebi biaye ngororo okoenda kwonia oboremo, kwonia eng'ombe, kwamanya gocha korigia egasi, ebi ebierete. Oboibi obonge bwarenge iga iga nywete na amatuko aya, nonya abanto baye ngoisibia amarwa amagoko. Amang'ana ayio akorete ki? Aerire. Ekiagera malaika takorwa igoro ache gotokonya, lasima intwe tweka tokore egasi eyio. Abanto baminto ase ayio amange, egento gioka nkobasaba, motoinyore ase amasabo. Esabari esegi na endoro, lakini ase engencho y'amasabo, nabo tokonyebua kera engaki. Mogwancha boigo? Ee bono. Mouko. Kwana. Kwana. Moko. Aya, mo- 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 mokomaete ntakonache tinkogenderera ore rioka. Okay. Mbuya mono. Aye mouko omanyete omochando ogo. Mouko noe ndiri twansete ecampaign kanga nono naye noro oyomo oboe bwa MCA. Actually oyonde nere otari otari korora ng'aki akorokwa oyo? Michael. Michael nonya nere namonyorete omokutano oyomo nere atagete gotenena buna omo omo MCA, nkamotebia ng'a tiga gotenena, ngoko nominate inde. Nka nominate Michael, Michael nere tari korora. Igo na ebirengererio biago Michael nkobireta tanya goaka masaku ime, yaya atanya gokorangeria akogore aye Michael oche orangerie mouko, eh bono. Lakini egento ntagete ng'aki we'll have public participation my brother. Eh, public participation abanto batebe inki baganeti bari bare abaremavu. Nari tokorosia richiko rire boronge ria omoremavu. Mogwancha boigo? Igo moko ntagete kogoassure my brother ng'a aye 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 ne nomorwaneri obomaene omokong'u bwa abaremavu. Kanya kanya genderera egasi eyio igo, Nyasaye nabo agocha kogosesenia. Mbuya mono. Abanto baminto ntate ntigere iga agwo, mbatakere rituko rigiya, imanye koenana bono kera omonto akorangerigwa osoa raria ekerogo kiaye, tari bo? Yeah, we will call. Kila mtu aingie kwa kiti chake then we flag them off. Mokogenda mogende Nyasaye naende agwo ase ekerogo nabo okonyora efare kero. Bono aye otaba molemavu ng'aki nki nogende ase ekerogo? Eh, bono oche omorete eh, lakini nonye naye nomolemavu engencho engencho omanyete obolemavu nabo tari ng'a obolemavu obo bokoba obobe, nabo obonde mboro obuya buna obwao. Aya mbuya mono baba, thank you, mboro obuya, ntaete ntigere iga abwo, Nyasaye abe nainwe, naende ki mokoirana, monkwanerie abairi baino, nkwanerie abasacha baino, nkwanerie abakungu baino, na abana bande. Toigwanaine? Naende tebia abang'ina abake, naroche egento ekebe sana. Abana esekondari, bare esekondari, form one, form two, bare morito bachire konyora abana araria nyagitari. Gaki, tokonye abana baria kaa gose nabarabwo mbabe banto. Basoe ebiombe, nabo baranyare gokonyerwa. Ntoigwanaine? Ee, tokonye abana baito basome. Soa ebiombe, soa ebiombe ime, chibesa ne chinyinge chire. Toigwanaine? Soa ebiombe ime, ebiombe mbibwate chibesa. Egento ekebe pi, ekere narora, abana abake form one, form two, nkomoboria ng'aki, ng'aki kwanyorete omwana, ng'a na omwanafunsi ende ong'ete, nform ire enga aye nform ire enga form three, oyo okoete ire enga form four, bono gaki, obongo mbore abwo? Abana bo, konya abana baito basome abana abaiseke na abana abamura, lakini aye buna omoibori nobwate omanyete abana abe barengereti nabwo abatang'ani yaani koba ense eye. Eh, nabwo abatang'ani koba ense eye, bono, ekero babwate riberera, omobere ime ki baikire adolescence, nabo batagete bakore kende gionsi. Tiga tobarae ekiagera nintwe abaibori babo. Kantori gotwara gesaku, engencho abana bago babwate abana iga aria nyagitari, abana abake. Ebisaku binde bigenderete ko abana babo bagosoma, chichief chikorenda chi abana mbakora obosani mapema chingaki chiabo chitara ki chitaraika. Intwe iga iga tinkomanya nki abanto baito bagokora. Inwe abaibori, egasi neyaino. Naintwe ntokore egento keranyarekane abana aba bakonywe, ekiagera ntogotwara abana abake babwate abana, na na mbabwati kende, nachete nyagitari nkanyora mbanyare mbari konyara nonye goakana gento ki eke, ebill. Bamenyire korwa batigetwe bagende nka, bamenyire naende emetienyi ende ororo ene. Igo tebia abaibori bande ng'aki gaki, totebie abana baito bagende esukuru. Esukuru naki gioka giatigaire kende nkeiyo. Ebwekaine ekero okoragera tomanyeti oria ore enchara, na abanto baria ba ba abatenenku mbamanyeti bataka, obotaka ogokuna obotaka bwao. Igo tigo togokwana tiga twancherane ng'a mwensi morende abana bagende esukuru. Toigwanaine? Ee bono. Tari ntigere iga abwo, I want as we start, tuanze immediately. Mtu akiingia kwa kiti wote wakae ndiposa I flag it off. Mbuya mono Nyasaye abe nainwe. Mbuya mono. Thank you so much, Your Excellency. Tunapomalizia, maybe Your Excellency niombe just one minute niite President PWDs ako hapa ili atoe minute alafu ndio niite majina, na nawaomba nikiwaita majina, His Excellency anataka ku flag off. Nikikuita unaenda unakaa kwa kiti, akitakuwa chako. Tusikizane, unakaa akimaliza, you will be fitted kulingana na vile unastahili, ile inakutosha sawa sawa. So ile unapewa usikatalie hapo, hiyo ni ku flag off, then now tukufit kwa ile yako. Kuna ile large mpaka ndogo, kuna hata ya mtoto sawa sawa. Thank you. Your Excellency the Governor of Kisii County, Mheshimiwa Simba Arati, na itifaki zote kuzingatiwa. Mimi ni Eric Ambrose Ntabo, ni mwenyekiti wa walemavu katika gatuzi letu la Kisii. Ningependa kuwashukuru wale wote haswa kuanzia kwa ofisi yako na vile umejitolea kwa sisi walemavu, utusaidie mahali unaweza. Kwa hivyo ofisi yako is in place na wakati wote hata wakati tumechaguliwa mwaka uliopita, wewe ndio ulitumana na timu yetu ya watu 13 ikapewa ushukani katika ofisi yako pale stadium. Kwa hivyo pia nawashukuru wote wale ambao wamejaribu kuleta hivi vifaa vya kusaidia walemavu swa walkabout, na tunawaombea Mola azidi kuwasaidia wale masisi wote ambao wanashughulika na mambo ya ulemavu. Pia tunawatakia heri katika hii kazi yenu mnayofanya njema, na tunazidi kuomba Mola awape macho ambayo yanaangalia mbele na kusaidia mlemavu. Pia kuna maofisa wale wachache sana like Mwenyanja. Mwenyanja amekuwa rafiki yangu kwa miaka mingi sana. Pia nakushukuru kwa kutupangia leo hii. Mheshimiwa Mbiamono na inderende uongozi bwa barai baria bwato bari Kisii County baganirie batware nkwano naye egere bakwanire gaps chiroro ase ensemo y'oborema within Kisii County. Rorende nagosabire kware kobanga rituko erimo egere osoro nyare koumera barai abwo mokwane ng'ana y'oboremafu ekegera nengare mono naende ntokwane bono iga ntwarenge omokutano oria mwatebirwe bwo bokorosia machiko regulations and policies igo rende ntogenderere korosia bari baraganeriwe korangerigwa mbache korwa maoni yabo egere tokonye omoremafu. Mbuya mono, mbuya mono oborai bwa Kisii County bwa oboremafu buraka masakume, we are there and we are very strong and we want to make sure that legislations are made in the county assembly egere konye omoremafu nabo torabe tokoira omorai oito Simba Arati ekoti totabwati ase tokobwaterera igo oito totware amachiko amakong'u akorenda omonto obwate oborema. Mbuya mono, mbuya mono mheshimiwa, mbuya mono. Pigieni makofi, pigieni. Huyo ni president wetu, asante sana. Sasa ninataka kuwaita kwa ruhusa yako His Excellence. Wa kwanza ni Shamim Kerubo Ouru, njoo mamia haraka haraka vile tunaita hivyo. Wycliffe Mageka Mogere, Wycliffe Mageka wapo, nikikuita tu na najua tu mko na changamoto, lakini mnaharakisha kidogo. Wycliffe Mageka Mogere nimekuona pale. Alafu Charles Okemwa, Charles Okemwa, Walkabout Foundation wanawasaidia hapa haraka haraka. Charles Okemwa, Oyonde Lucy Wamboka Nyamboki, Mchwangu nango barangeligo cha Severo Joseph Otero, Joseph Otero nimekuona hapo Inchwa Mchwango. Then Mary Mora, Mary Mora, msaidie huyo. Shadrack Abuta, Shadrack Abuta, Ruth Nyakerario, Ruth Nyakerario, Ruth Nyakerario, Dorica Mora, msaidie huyo. Walter Ayenda, Walter Ayenda, Obwata Ng'ora, huyo Walter. Wasaidie please, wasaidieni wale mko pale kando, wasaidie please. Brecha Ombasa, Brecha Ombasa, Barak Otuori, Barak Otuori, Barak Otuori, Janet Nyamusi, Janet Nyamusi, Ven Kwamboka Otondi, Ven Kwamboka Otondi, njo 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 mokonye kwangwana bechingo batata bakonya omongo ori ben. Mbiro ndiyo excellence ya nayo kabisa ile kabisa. And then Fabian Mogeni. Fabian Mogeni. Na Fabian ya. Oh, oh sawa, beyond. Elkana Omwego Mbati. Elkana omong'ina oveni ori veni moretere kerogo kiaye ekenene gocha bosia kari bamoko moira mae gabe moretere kerogo kiaye gocha bosia Mbati. Darius Ogato. Darius Ogato ako wapi? Ni karibu, njoo. Sema kwa ngoli chiali. Hana yali. Eh? Then Thaddeus Nyaboga Zakaria. Thaddeus Nyaboga Zakaria. Enda. Sawa, njoo. Frida Kerubo Nyakundi. Frida Kerubo Nyakundi. Oh, kunai. Kunai. Moko mokonya imoke gocha takonyara kobogorigwa. Mokonye kobwari please. Mong'ina oria oraire nsa arete kerogo gocha ang'a keria ekenene kabisa momobogori. Then Maurice Oenga Seme. Amos, nipatie hiyo list ingine hiyo ulikuwa unaandika. Amos uko wapi? Amos. Alafu kuna Gerald Ochoki, Gerald Michael, Shadrack Osoro, Nitafute nini ya kufungia Shadrack hapa. Osoro. Hii sasa hii nimeiweka, My brother Emmanuel nitatafuta Chip. nikuje Maybe nifungie tulete hapa. kiti tubebe Alafu hii ni break. ndio huyo Unaona venye umesimama hivyo, unafaa kuwa Wheelchair. umeifunga juu mtu anaweza kuja nyuma yako akurushe na utaanguka. Hiyo ni Unafunga Shadrack Osoro. inakuja inaingia. Then Spensil Umeweka iko Kenyanya. Spensil Kenyanya. Ngaya. Sawa. unacha. Nilikuwa nataka kuona Then I'm requesting nani wapi Eugene. Eugene enda pale. Ukae kwa kiti chako. Tulia. Nani ile ile kiti amepewa na ya nani? Eugene. Hiyo amepewa na nani? Ile ile ya Eugene. Muonyeshe mahali hapo ndio. Nani Sasa ako hapa unajua mbele? itaangaliwa na sisi sisi waine. Alafu kuna ule Barak, We, ni Barak kama ni Ngoja. Barak Otuor. Unaona, ukimweka kwa hii Unajua kiti unafaa kuwa Kirogo unafunga peke hii, yake ndio sio utamwangusha ukimweka kama hujafunga funga. Ingia hapa, leta ingia. Unaona iwezi toka hapo. Haya, mweke sasa. Angalia kitu kingine mzuri tubadilishe. Kidogo tu, kiasi tu, nipite hapa hivi kidogo. Baba toka. Mwarari hebu mogo jokebeka. Toa mguu mama. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Na hii pia haina pressure. Tulia, ngoja kidogo, tunataka wa chunga mguu yake simuumize, uguze iko rudi nyuma kabisa. Imefika mwisho. Okay, sawa sawa. Kama kama usaidii, nataka nione tu ambao wamepewa viti. Ensemo onye omonto okoairwe ekerogo mwaka bwa omong'ina nare arochi Nyakundi njwa haya the team of walkabout aya kirabona bono barimo gokwana nki omong'ina oyo nki kiamori eh nko improve ali eh mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Okay. Ah, sasa. Haya, nataka niseme hivi, unajua ulemavu kama mama kama huyu alipata accident, alikuwa ni mtu mzima anatembea, anafanya biashara yake. Ajali ndiyo imemfanya kwamba amekuwa mlemavu. Kwa hivyo ulemavu uko na sisi na lazima tukuwe tayari kuhakikisha kwamba wale walemavu wako katikati yetu tunawasaidia. Ni sawa sawa? Na nataka nishukuru Walkabout Foundation. Angalia maridadi ambayo mmefanya ya hawa na hawa wengine wote watapata. Leo nimeambiwa hawa ni 35, the others 60, 71, si ndio? No, 60 71 71 others they'll come and be fitted. Kila mtu atapewa kiti yake, na unaona watoto sasa wanaonekana mzuri. Tafadhali nataka niulize wazazi, mlinde hizi viti. Umepewa kiti bure, hujalipia, ulinde kiti, kwa sababu hatuwezi kupea hivi karibuni ngine, tutapea yule ambaye hajapata. Kwa hivyo tafadhali linda kiti eh? Mko na furaha hawa watoto wamepata hivi viti eh? Hata mahali pa kukulia na haizi anguka, si ndio? Eh. Na shule tuko na shule special ambayo hawa watoto wataweza shughulikiwa vizuri sana, unajua eh? Vizuri sana. Kwa hivyo nitauliza kwamba Walkabout Foundation, if there is any initiative again, msichoke kutusaidia sisi, tutakubali wageni kukuja. Kwa hivyo nikubalie kwamba sasa Nime nisimame hapo. With the waziri and the chief officer and the work board foundation officials. Ya, sasa Tusonge kidogo, ungeleta wale tuko kiti pale nyuma. tuketi, Tusonge nyuma. ungeleta kiti tuketi ndiposa tusi ya tutoshane, ndio tusizuie watoto nyuma. Leta kiti hiyo kidogo, hizo viti ndogo man. Hata wheelchair iko wapi? Leta ingine. Leta ingine mbili. Haya, hata mimi niketi hapa, si ndio? Hamjaweka pumzi? Okay. We clear. Hapo tafadhali. Tusonge kando, tusonge kando. President, kaa kando kama huna kitu. Eh. Waziri. Kaa mzuri wewe. Mbona unataka kama unakimbia? Hao wasonge nyuma hao. Nyinyi msonge nyuma wenye hamna viti. Kila mtu atakaa, hakuna mtu anasimama. Wewe lazima ukae, hakuna mambo ya kusimama. Kama unataka picha lazima uketi, ama vipi? Eh. Ready? Sema walkabout. Walkabout Foundation. Yes. Sasa. Thank you. Thank you. Ninyi nashukuru. Haya. Mogotigara nchikoligia? Eh. Mundu oyo namwaire. Aye kero omwana aye kero omonto. Lunch na fare. Thank you. Mogonja boy? Eh. Mbuya mono Nyasaye abe nainwe. Amen. Thank you.